Kardom, tonarli. Pini neli kaningjedunji pu alam abangke APHLC asong akimi keklangji, mate APHLC asong akimi kepadoji pu along neli ahin pen asapso ning kangsamdunde dokok. Laso aphuthak si neli pini Karbi Anglong arat aphan than pachini ponpo. Non kedobom APHLC lake Karbi Anglong arat tame chinilo, lapen inglong kedo a-Karbi arat atum, lapen atok ano kedo Karbi atum tame chinipo. Athema non kedo APHLC atum tame Karbi Anglong Regional Party kangtang kring pulote lake APHLC henlo, mate All Party Hill Leaders Conference atum henlo. Lasi non akimi keparjap thuji pu APHLC asong lake December chiklo 17 arni pusi pu. Lasi laso keparjapji pu along, mate laso APHLC akimi kesengji pu along, ladak kaprek kaprek atum aphanta kehang do, lapen Karbi Recho aphanta kehang do, lapen rong asar aphan tame kehang do, lapen kaprek kaprek organization aphan tame kehang pon do. Lasi neli than pon lapu un-elo, nanglitum langdunnon. Neli screen along pi pondetpo. Lasi nanglitum screen along pen le langnon. Ladak komat mat party aphansi kehang ma, lapen komat organization aphansi kehang ma, ladak to laplo. Lasi nanglitum lang ponnoi, neli pi pon-etlo. Lasi laso APHLC kesengji pu along isi langdamlo pulote APHLC atum tame, mate non kedobom J I Kathar president tame ko-an ne kachepaduklo. Lasi langdamlo pulote non akimi kesengji pu APHLC ke isi kelangdun un-e asonsi mandetlo. Athema latum tame khei longri aphansi kachesonglo, lapen Hemprek mate Article 244A kepatunji, lapen tribal atum kaike tame rengdok rengni pen kedolongji aphan pusi latum tame isi kemang dolo. Lapen latum la party aphan tame Karbi Anglong arat lapen tribal arat anke penang an ning kangsam dolo lapen ning kachethe dolo. Lasi election aling tame latum party ke second position abang dunjui titilo. Lasi kehai abangke BJP si haibomlang, sitame second position abang dunbom. Sitame non keklang thu lake APHLC akimi keseng thuji lapen akimi keparjap thuji pu along abang neli ahin pen asapso ning kangsamdunde dokok. Lapen laso aphuthak Angtong Ingti Kathar tame lamthe jai ponpe pen na, alangli tame kedunjui ne pine, sitame neli ahin pen ko-an ning thedamdelang. Athema Angtong Ingti tame laso aphuthak APHLC akimi keparjapji lapen akimi keseng thuji pu along Angtong Ingti Kathar tame angho pen barbe pen na. Lasi laso aphuthak neli ahin pen asapso ning kangsamdunde dokok. Lapen Angtong Ingti tame APHLC party along kaike ta kacherap kachetudun abang jumhek mate ketheklong komre ason neli ahin pen. J I Kathar lapen Angtong Ingti atum lamthe kachetonte dokok ma pusi neli ahin pen kaike ta kematha dam do. Lasi APHLC non akimi sengji pusitame emek bakel atum lar pondet tame, non kedobom APHLC a-party lapen non keseng thuji APHLC party. Lasi latum aphan Karbi Anglong arat atum penang an kemanghu doji, lapen J I Kathar tame ningje ponlo, lapen Sersing Bey tame ningje ponlo. Non APHLC akimi kesengji pu along ke alam kaningje kemesenji, Hemprek mate Article 244A alamsi rat aphan than ponpo, lapen Sixth Schedule alamsi rat aphan than ponpo. Lasi arlo arlo pen ke latum ruling party along pensi poisa vanji, lapen Hemprek tame latum alamsi ningje chotji, arlo arlo pen kehanghe. Lapen non 17 December arni tame latum APHLC kesengji mate keparjapji pu along bahari apendel kimji, latum tame amethang poisa pen kali, ruling party mate non kacharibom BJP along pensi latum tangka vanji. Latum tangka kevan ke BJP mate non kedobom a-CEM Doctor Tuliram Ronghang along pen vanpo, lapen Amarsing Tisso along pen vanpo, lapen 26 MAC homosti do, latum along pen tame latum vanpo pusi Sersing Bey pen tame ningje ponlo, lapen J I Kathar pen tame ningje ponlo. Neke party along kacherapdun amonit ta kali, BJP along kacherapdun amonit ta kali, Congress along kacherapdun amonit ta kali, ASDC along kacherapdun amonit ta kali, lapen non regional party kangtangkring APHLC alongle neli kacherapdun ta kali. Neli ke kedukdet amonit, lapen kaiketa kam keklem, lapen hem erong rongni robor do, lasi klembom, lapen daprang daprang tame ne vangpo, lasi choklembom, lapensi nelitum rengbomlo. Lasi non kimi kesengji pu along abang asapso neli ahin pen ningkan samdunde, lapen APHLC aphan kelangdun un-e, lapen Karbi Anglong arat mate tribal arat aphan kapamanghuji pu abidi si keklem tahai pu. APHLC pu party keseng along alanglitum APHLC amen abang pavi pondet nangji pulo. Sitame alam kethan abang ke rat aphan hemprek mate Article 244A lapen kechik kebi aso aphan voter list ingthanji lapen kaiketa me Sixth Schedule abang pangtang nangji pu lahai abang than pon ta chok. Sitame APHLC party kesengji lapen keparjapji pu abang pavedet asonte mesenji pusi neli ahin pen kaiketa me kematha dam do. Athema non ke isi ningduk memelo, APHLC J I Kathar tame penang an chepaduklo, lapen Angtong Ingti Kathar tame penang an chepaduklo, lapen ari sangho mate Central Committee along klem rapet dam rapet atum an tame isi chepaduklo, lapen penang an a-voters abang ke latum longlo, lapen anpu anta latum along Karbi Anglong arat lapen tribal arat atum kekroi abang dolang. Lasi neli pini kaningje dam pu alam abang pading ortho thekthelo. Athema neli party amonit ta kali lapen kaiketa neli kedukdet amonit lapen kaiketa me kam choklem amonit. Lasi neliphan party along kacherapdun amonit tangtinri lapen neli bhari bhari contract keklemdun amonit ta kali. Lasi neli kaningjedunji pu alam abang ke APHLC a-party non kimi kesengji mate keparjapji pu along neli ahin pen asapso ningkan samdunde dokok. Laso aphuthaksi neli pini Karbi Anglong arat aphan than pachini ponlo. Lasi neli kaningjedunji pu alam tame pado thekthelo. Morning break lang kuli atum lam chethan pon thunang. Lasi pini video ke pangsi kangtonlo. Kadokave aphanta tumai thangme. Kardom.